tuku ʻa e kolōlia mo e lāngilangi ke ʻaʻau pē ia. ʻOku ou lotu pē kiate koe koeʻuhi ko e ngāueʻanga e efiafi ko eni. Mau haʻu ke fakamafola e lea ʻo e moʻui ko e folofola ia ʻa e ʻAfiona ʻi he polokalama e efiafi ko eni. Kole pē ʻa e tokoni, ʻa e pani, ʻa e fakaivia, fakamaama ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate au mo e folofola he efiafi ko eni. ʻAve he ʻAfiona e moʻoni hoʻo folofola. Tuku hifo he ʻAfiona e mālohi kotoa pē ʻo e puleʻanga e fakapoʻuli. Sometimes ʻoku nau ʻunu mai ke nau fakaʻuke tau ki homau loto he taimi ʻoku mau fakafanongo ai ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Kae tuku e folofola ke ne ikunaʻia homau loto ʻi he efiafi ko eni, kae lāngilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻE Tamai, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou talitali lelei ʻa e tokotaha kotoa pē ki he polokalama efiafi ko eni, ʻa ia foki ko e polokalama eni ʻo e Lea Moʻui, mei he God Be Glorified Global Christian Ministry, mei Senē, ʻAositelēlia. Pea ʻoku mau fiefia ʻaupito he efiafi ko eni ke tau kaungā fakafanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tui pē ʻoku tokamālie meʻa kotoa pē mei ʻapi na, kaungā Kalisitiane kotoa pē, pea ke tau fakafanongo ki he folofola. Ko e kiʻi folofola ʻoku tuku ʻe he Laumālie ʻi hoku loto ke u fai mei ai ha vahevahe ʻi he efiafi ko eni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 41 e vahe, ʻa ia ko e veesi 10 ki he veesi 16. Ko e taha eni ʻa e folofola ʻoku ou ʻilo ʻoku hoko ia ko e veesi lauloto ʻa e tokolahi ʻiate kitautolu kaungā Kalisitiane, ʻa e folofola ko eni. Pea ʻoku ou ʻomi ia ke poleʻi ʻaki hotau loto ʻi he efiafi ko eni. ʻAisea 41:10 ki he 16, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOua ʻe manavahē, he kuo u ʻiate koe ʻe au. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au, ʻio, te u tokoni kiate koe, ʻio, te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. Veesi 11 mo e 12. Vakai, ko kinautolu kotoa ʻoku lili kiate koe, te nau mā mo puputuʻu, te nau hoko ko e koto ʻikai, ʻio, te nau ʻauha, ho kau veipā vaivai na. Te ke kumi kinautolu ʻo ʻikai ʻilo, ho ngaahi fili vaivai na. He te nau hoko ko e koto ʻikai, mo e koto mole, ʻa e kau vaivai na ʻoku fai tau kiate koe. Veesi 13 mo e 14. He ko au Sihova ko ho ʻOtua, te u puke ho toʻomataʻu. ʻA au ʻoku ou pehē atu, ʻoua te ke manavahē, ko au ʻoku ou tokoniʻi koe. ʻOua ʻe manavahē, siʻi tuʻunga fefine ko Sēkope, ʻa momoʻi ʻIsileli, he te u tokoniʻi koe ʻe au. Ko e folofola ia ʻa Sihova, pea ko ho Koeli, ko e Tāpuhā ʻo ʻIsileli. Veesi 15 mo e 16 ʻoku ne pehē mai: Vakai, te u ngaohi koe ko e lula ʻauʻau foʻou, māsila, fakatoumata, te ke laiki moʻunga ke lailai, pea ko e ngaahi tafungofunga te ke ngaohi ke hangē ha kafukafu. Te ke lulu veteki kinautolu, ke ʻave ʻe he matangi, pea fepunakaki holo ʻe he ʻahiohio. Ka ko koe, ka ko koe, te ke hākahaka ʻia Sihova, te ke viki ʻi he Tāpuhā ʻo ʻIsileli. Ko e folofola ia. Ka ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ki he folofola ko eni ʻoku ou lau atu pehē: Ko e tali ki he manavahē. Haleluia, fakafetaʻi. The answer to fear. Ko e tali ki he manavahē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga tui, mo koe kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he efiafi ko eni. ʻOku ou tui ʻoku tau moʻui ʻi he kuonga ʻoku moʻoni e lea ʻa Toketā Molitoni ʻi heʻene faʻu ne pehē, tuʻu pupu hono ilifia, pea fihi fau hono hala. Moʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua he efiafi ko eni ʻo kouna kitautolu. ʻOku ne hanga ʻo kouna kitautolu kaungā Kalisitiane, ke ʻoua naʻa tau manavahē. Moʻoni. ʻOua te ke manavahē. Ko e lea ia ʻa e ʻOtua heʻene folofola he efiafi ko eni ke fakalotolahiʻi ʻaki kitautolu. ʻOku ou tui kaungā Kalisitiane, taimi lahi ʻoku tau fehangahangai mo e ngaahi tuʻunga, pe ko e ngaahi situations kehekehe ʻo e meʻa ko e manavahē pe ko e ilifia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ngaahi tuʻunga ʻoku fakapuputuʻu loto kiate kitautolu. ʻA e meʻa ko ʻetau ongoʻi ʻoku tau tailiili pe ʻoku tau manavahē ki ha faʻahinga meʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ngaohi hotau loto ke tau ongoʻi ʻoku tau puputuʻu, pea tau ilifia. Pea hoko mai ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻoku tau ilifia ki ai, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko fāinoa. Naʻe ʻikai te tau ʻamanekina, pe te tau fai haʻatau mateuteu ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko mai ʻo ta fehangahangai mo ia ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Mahalo pē taimi lahi ʻoku tuli koe he ngāue, pe ʻoku ʻikai toe ʻi ai haʻo ngāue ia ʻa koe. Taimi lahi, mahalo ʻoku tuʻia hao mahaki, pea ke puke ai. Pea ko e kuonga foki eni ʻo e vailasi ko ē ʻo e kolona, pea tau manavahē, manavahē ki ai. Telia naʻa tau puke ai. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻikai te tau mahinoʻi he taimi lahi ʻa e ʻuhinga e ngaahi meʻa ʻoku hoko fakafokifā mai, pe fakatuʻupakē ʻi he anga ʻetau moʻui. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku tau ongoʻi manavahē mo lifusia. Taimi lahi ʻoku tau hoko ha accident, mole ai ha moʻui ha tokāinga, pe ʻoku te lavea lahi kita ʻi haʻate kau ha accident ʻi ha faʻahinga meʻalele pe ko e hā ha faʻahinga meʻa. Pea ʻikai ngata ai, ko e mate ha taha hoto loved ones, pe ko ʻene fānau, pe ko hoto husepāniti. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Pea mahalo pē taimi lahi ʻoku tukuakiʻi koe ia ha meʻa hala, ʻo ke nofo ai mo hoʻo loto ilifia, loto puputuʻu, loto ʻita, loto manavahē. Ngaahi meʻa kehekehe fāliunga e moʻui ʻi heʻetau fononga he vaʻa hala ʻo e moʻui Kalisitiane. Pea ʻi heʻene pehē kaungā Kalisitiane he efiafi ko eni, ʻetau lahi ange ʻetau nofo fifili, why, why, why? Hoko mai eni ʻa e meʻa ko eni kiate au. Ko e hulu ange hoʻo nofo ko ē ke ke hanga ʻo fakakaukauʻi mo ke pehē why e ngaahi meʻa, ko e hulu ange ia hoʻo toe puputuʻu, hoʻo toe manavahē, hoʻo toe ilifia, hoʻo tailiili he ngaahi meʻa kehekehe kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku tala mai ʻe he folofola 2 Tīmote, vahe 1 veesi 7, ʻoku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e manavahē. Ka ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua e mālohi, e ʻofa, pea mo e fakapotopoto. Pea mou sio ange, kāinga tui, tā neʻineʻi ke lea mai e ʻOtua, pea ne kouna kitautolu heʻene folofola, ʻoua te tau manavahē. He tā ʻoku ʻikai ko e meʻa manavahē ia ʻoku ʻomai ia ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau tui ko e meʻa ko ia, ʻoku fou ʻa Sētane he meʻa ko hono fakailifiaʻi kitautolu ʻi ha faʻahinga meʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi kāinga tui, ko e folofola ʻa e ʻOtua pe ko e Tohi Tapu, ʻoku tuʻo 365 hono tohiʻi ʻa e foʻi lea ko ē ʻoua ʻe manavahē. ʻOua ʻe manavahē. ʻOua ʻe manavahē. Tuʻo 365 hono hiki he Tohi Tapu ʻa e foʻi lea ni, ʻoua ʻe manavahē. Pea ʻi heʻeku fakakaukau ki ai, hangē ko ʻeku mou meaʻi, ko e kotoa e ʻaho e taʻu, ko e ʻaho ʻe 365, tā ko e ʻaho kotoa pē ʻoku lea mai ʻa Sihova kiate koe heʻene folofola, ʻoua te ke manavahē. ʻAho kotoa pē. Pongipongi hake pē ko hoʻo ʻā hake pē hoʻo mohe, Kuo lea atu ʻa Sihova heʻene folofola kiate koe, ʻoua te ke manavahē. ʻAho ʻe 365, mo ʻene lea fakaʻaho kiate kitautolu, ʻosi e taʻu, ʻosi mai e taʻu, ʻosi mai e taʻu. Mo ʻene lea mai kia koe mo au Kalisitiane, ʻoua te ke manavahē. ʻOua te ke manavahē, ʻoua te u manavahē, ʻoua te ke manavahē, ʻoua te u manavahē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e foʻi lea ko e ʻoua ʻa e manavahē, ʻoku taʻofi mai he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni kia koe mo au, ke ʻoua te ta manavahē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea ko e folofola ia ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ne talamai ʻoua te ta manavahē. Ka ko e hā e tali ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū, ki heʻene foʻi taʻofi mai ko ē kitaua? Taimi ko ē ʻoku ta fifili ai pea ta fakakaukau, why, pea hā, pea hā. Haleluia, ko e hā e meʻa ʻe hoko, hoko kiate au, hoko fāmili, he ngaahi meʻa fakalilifu ko eni ʻoku mau fetaulaki mo ia. Talamai ko e tali eni ʻa Sihova. Haleluia. Ko au ʻoku ou ʻiate koe. Haleluia, fakafetaʻi. Ko ʻene tali ko ia. Ko ia ʻoku ne ʻomi ʻe ko ʻene tali ia. Ko au, ko au Sihova, ʻoku ou ʻiate koe. Haleluia, fakafetaʻi, kaungā Kalisitiane he efiafi ko eni. Ko e tali ia ʻa e ʻOtua maʻau mo au he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ke ne toe ʻomi ha tali kehe, ke ne pehē mai, ʻalu ki ha meʻa, ʻalu ki ai ʻomai e vai meʻa ke ke inu. Halaʻatā, pehē mai pē ʻa Sihova heʻene folofola. Ko au, ʻoua te ke manavahē, he ko au ʻoku ou ʻiate koe. Sio ange, ko e meʻa ē ʻoku tali ʻaki ʻe Sihova ʻeta manavahē. Ko ʻene fakamanatu mai kiate koe mo au, Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. Ko au ʻoku ou ʻiate koe. Ko e tali ia ki hoʻo manavahē. Pea ko e taimi hoʻo nofo kia Sihova, falala kakato ki ai he meʻa kotoa pē ʻo hangē ko ʻene fakamatala. ʻOku au, ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. Haleluia. ʻOku ou poupou ʻe au koe. Haleluia. ʻOku ou tokoniʻi ʻe au ia koe. ʻOku ou pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. Haleluia. Pea ko e hā e meʻa ʻoku tau kei manavahē ai, ilifia? Ko e hā e fāliunga e moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, faingataʻa kehekehe ʻoku tau fou ai, kaungā Kalisitiane? Ko e tali, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI hoʻo moʻui, mo ʻeku moʻui, ʻi he meʻa ko ē ko ʻeta manavahē, mo ʻeta tailiili, mo ʻeta manavasiʻi, mo ʻeta falala ki he ʻOtua, ʻoku ne pehē mai kia koe mo au, ko au ia ʻiate koe, pea ko au ʻoku ou poupouʻi koe, ko au ʻoku ou tokoniʻi koe, ko au ʻoku ou pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. Fakafetaʻi, ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova, hangē ko e ʻoku hā he Saame. Haleluia. Saame 118, ʻoku ne pehē mai, ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova ʻoku fai kaukaua. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova ʻoku māʻolunga. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova, kuo ne toʻo e fakamoʻui ʻe hono nima tāpuhā mo hono nima toʻomataʻu maʻana. Ko ia ʻoku ne fai meʻa ko e fakamoʻui ʻi he nima toʻomataʻu. Ko e nima ia ʻoku fonu he ivi, ko e iviivi ʻo Sihova, pe ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Hono nima toʻomataʻu, ʻa ē ʻoku ne pole mai ʻaki heʻene tali kia taua mo ʻeta manavahē he ngaahi ʻaho ko eni. Te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kaungā Kalisitiane he efiafi ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ta tailiili mo manavahē ki ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, faingataʻa e ngaahi ʻaho, koeʻuhi ko e kolona vailasi? Fakafetaʻi, ʻilo ʻeta falala kia Sihova ko e ʻOtua. Pea ta ʻoange kitaua ki ai mo hota fāmili, ko ia ʻoku ne tauhi kitaua. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku ne fai hota tokangaʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Te ke sio ke step in mai he ʻoku ʻia koe pē. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku ʻia koe pē ʻa Sihova, ʻoku ʻia koe pē ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku ne nofo ʻia koe. ʻOku ʻi ho loto, ʻoku nofo pē ʻiate koe. Haleluia. Ko hoʻo meʻa pē ʻoku fai, ko hoʻo lotu, fakafetaʻi ki ai, mo ke talaange ki ai. Ko koe, Sihova, ʻia Kalaisi ʻoku ou falala kakato ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Haʻu Hāʻele mai ʻo tuʻu hoku ngaahi faingataʻaʻia. Hāʻele mai ʻo ʻōʻōfaki hoku fāmili mei he mahaki fakalilifu ko eni ʻo e kuonga fakaʻosi. ʻOku ʻalu ʻi he ʻea, ko e airborne disease, mafola he ʻea. Haleluia, ko hoʻo kole pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tuku mai. Haleluia, fakafetaʻi. ʻA e ʻea ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pe ko e fresh wind ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke mānava ai mo ho fāmili he ʻaho kotoa pē. Haleluia. Mānava ai he ʻaho kotoa pē. Fē ha feituʻu ʻoku mou ʻalu ki ai, ko e ʻea mo e matangi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke havilivili ia ʻi ho fāmili, ke mou mānava mei ai he ʻaho kotoa pē. Haleluia, fakafetaʻi. Ke hanga he ʻea ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo kaposi atu ʻa e ʻea polūti ko ē ʻoku ʻalu he ʻea, ʻa e faʻahinga mahaki vailasi ko eni. Fakafetaʻi. Ka mou sio, pea tau sio, ke tau hao malu ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai heʻene folofola. Haleluia, ʻoku ou poupouʻi koe. Haleluia. Ko hai ʻoku ne poupouʻi koe he ngaahi ʻaho ko eni? Tonu ke ke pehē ko Sihova, ko e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Ko ia ʻoku ne poupoua au ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ne fakalotolahiʻi au ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia. Talamai he folofola pē ko eni, ʻoua te ke kilokilo holo. Haleluia. ʻOua te ke toe kilokilo holo. Ko e ʻuhinga e kilokilo holo, ko e te toe sio tafaʻaki mo tafaʻaki, sio ki muʻa mo mui, sio takai, ko hai e taha ʻe ʻave ki ai ʻeku falala. Haleluia. Ko e meʻa ia ʻoku ta pehē ai. Filingaua ko ē ʻeta moʻui he lahi fau ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku ne huki ʻa kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku tau sio takai, ko e hā e meʻa te ne poupouʻi au? Ko e hā e meʻa tokoni kiate au? Ko e hā e lahi ʻeku paʻanga ʻoku ʻi he pangikē ke ne hanga fataki au he fuʻu taimi faingataʻa ko eni? Talamai ʻe Sihova ko e ʻOtua heʻene folofola he ʻaho ko eni maʻatautolu, ʻoua te ke toe kilokilo holo. Sio kia Sihova ko e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Sio fakamamaʻu ki ai, falala ki ai, ʻave ki ai hoʻo falala, ʻave ki ai hoʻo ʻofa, ʻave ki ai hoʻo tokanga, ʻave ki ai hoʻo manako, hoʻo ʻamanaki lelei mo hoʻo tui. Haleluia, fakafetaʻi. Ka tau sio mata he fakaofo e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e kuonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Aʻu ki heʻene lea mai ʻa e folofola ko eni, ko kinautolu kotoa ʻoku lili kiate koe. Haleluia, fakafetaʻi. Te nau mā mo puputuʻu. Taimi lahi tau tauhi ʻOtua, ʻoku fehiʻa e fili ai. Fehiʻa e kakai ia ʻoku ʻikai ko ha kakai ʻa e ʻOtua. He sio mai ki he faʻahinga tauhi ʻOtua ko ē ʻoku tau fai. Nau fehiʻa kinautolu ia ai. Pea nau lumolumaʻi kitautolu. Pea taimi lahi ʻoku nau fai e ngaahi meʻa ke kovi kia kitautolu. Fakafetaʻi. Palōmesi e ʻOtua heʻene folofola ko eni. Haleluia. ʻE tila e ʻOtua mo nautolu. Te nau mā, te nau puputuʻu, te nau hoko ko e koto ʻikai, ko e koto mole ʻenau meʻa ko ē ʻoku fai ko ia. Kia kitautolu kaungā Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia. Fakaofo hotau ʻOtua, ko ʻene poupouʻi kitautolu, ko ʻene tokoniʻi kitautolu. Aʻu ki hotau ngaahi fili. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku ngāue ʻa Sihova kiate kinautolu. Fakafetaʻi. ʻI he ngaahi meʻa kotoa ʻoku nau fai, he ko e kuonga ko eni. Fakafetaʻi. Ko e kuonga eni ke tau mātuʻaki tokanga pea tau nofo he ʻEiki mo hono lotolotonga. Haleluia. Ko e meʻa ia te tau fakatokangaʻi ai, pea tau falala kakato ki he ʻEiki. Ko ʻetau ʻilo ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu he ʻaho kotoa pē. Pea ko ʻetau ʻilo hono lotolotonga koeʻuhi ko ia ʻetau feohi fakafoʻituitui mo ia. Kaungā Kalisitiane he ʻaho kotoa pē. Ka tau sio mata fakaofo. Haleluia, tatau ai pē ko e hā e faingataʻa ʻoku te fou ai. Haleluia, fakafetaʻi, ʻoku te maʻu e nonga ʻoku mamaʻo atu ʻi he tatā ʻo e ʻatamai kotoa pē. ʻOku ne maluʻi hotau loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Pea ʻoku ou poleʻi koe ʻaki ʻa e folofola ko eni. ʻI heʻene toutou lave pē ʻa e folofola, fakamanatu mai, ko Sihova au ko ho ʻOtua, te u puke ho toʻomataʻu. Pukepuke. Haleluia, fakafetaʻi. Te u puke ho toʻomataʻu. Au ʻoku ou pehē atu, ʻoua te ke manavahē, ko au ʻoku ou tokoniʻi koe. Ko e tali ʻa Sihova ki heʻeta manavahē he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻene tali ia, ko au ʻoku ou tokoniʻi koe. ʻOua te ke manavahē. Haleluia, fakafetaʻi. Ko au, ko au, ko au Sihova ko ho ʻOtua. Ko au ʻoku ou pukepuke koe. Ko au ʻoku ou poupouʻi koe. Ko au ʻoku ou tokoniʻi koe. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko au ʻoku ou tauhi koe mo ho fāmili ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Falala kia kakato. Falala kakato ki he ʻEiki. Haleluia, fakafetaʻi. Pea aʻu hifo, Lord, ki he ʻalu ko eni ʻa e folofola ko eni, ki heʻene tala mai kiate koe mo au. Haleluia, haleluia. Ne ʻilo ko e tokotaha falala ʻOtua koe. ʻOku ke tauhi kovinānite mo e ʻOtua he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻOku ke nofo atu ko ho ʻOtua, pea nofo mai ʻOtua kiate koe, ko ʻene fānau kitautolu. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni pea tau fetauhiʻaki mo ia, pea palōmesi ʻOtua kia koe mo au, te ne ngaohi koe ko e lula ʻauʻau foʻou. Haleluia, fakafetaʻi. Mou ʻilo e lula ʻauʻau foʻou, ko e ʻuhinga ki he meʻa ko ē ʻoku ne ʻauʻau ko ē ʻa e uite mo e koane mo e ngaahi meʻa ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau ʻe tau moʻui naʻe peku fakalaumālie pea hangē ʻoku ʻikai ke tau longomoʻui ki he ʻEiki. Haleluia. ʻI he taimi ʻoku tau kovinānite foʻou ai mo ia he ngaahi ʻaho ko eni, palōmesi ʻOtua kia koe mo au, kaungā Kalisitiane, te ne ngaohi koe, ngaohi au, ngaohi ho fāmili ko e lula ʻauʻau foʻou. Haleluia. Māsila pea fakatou mata. Haleluia, fakafetaʻi. Hoko hoʻo moʻui ko e moʻui ʻoku māsila, ʻoku fonu, fakatou mata. He ko e hā e meʻa ʻoku lea ki ai e folofola ʻoku fakatou mata? Haleluia, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Haleluia. ʻOku māsila pea ʻoku fakatou mata. Pea ʻoku aʻu atu ki he loto kotoa pē ʻo maioioʻi e loto kotoa pē, ʻio hono ngaahi hokonga mo hono ngaahi uho. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa kuo ngaohi ʻe taʻeʻatā pē ki heʻene ʻAfio. He ʻoku telefua pea tokaimaʻananga meʻa kotoa pē ki he fofonga ʻo Sihova ʻoku ne tauhi koe. Fakafetaʻi. ʻIloʻi ʻetau nofo fai kovinānite mo e ʻOtua, pea ʻoku ne hanga ʻo ngaohi ʻetau moʻui. Haleluia, ko e moʻui ʻoku māsila, fakatou mata ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku nofoʻia kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku te lea ʻaki e moʻoni he meʻa kotoa pē. Lea he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻAlu hangatonu e folofola. He ko e folofola ʻoku fakatou mata. ʻOku mata atu kia koe pea mata mai kia au. ʻOku ne ʻio e angahala ʻia koe, ʻio e angahala ʻiate au. So ko e mālohi e folofola. Pea ʻe ngaohi koe ko e lula ʻauʻau foʻou. Haleluia, fakafetaʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Pea ko hoʻo meʻa ko ē ʻoku fai, ngaahi moʻunga, tala mai he folofola ko eni, te ke hoko ko e lula ʻauʻau foʻou, māsila fakatou mata. Te ke laiki moʻunga ke lailai. Pea ko e ngaahi hills, ngaahi tafungofunga, te ke ʻai ke hangē ha kafukafu. Mou ʻilo, ʻi he folofola, ʻoku ui hotau ngaahi fili pea mo e ngāue ʻa e fili mo e tēvolo, ko e ngaahi moʻunga. Pea mo e ngaahi hills. ʻOku nau tuʻu fakaheleleu. Haleluia, fakafetaʻi kia koe mo au he ngaahi ʻaho ko eni. ʻO hangē ko ia he vīsone ko ē ʻia Sākalaia, ke tala kia Selupēpeli. Haleluia. Heʻikai tuʻu ʻi ha ivi ha tangata. Heʻikai tuʻu ha nguha tangata. Ka ʻe tuʻu pē langa ʻoku fai ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻAtonai, Sihova Sāpaoti. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea pehē mai he folofola. Folofola pē ko ia. Ko e hā e ngaahi fuʻu moʻunga na ʻoku mou tuʻu fakaheleleu kia Selupēpeli? Te mou holafa kātoa ki lalo. Fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ia ki he ngaahi ngāue ko ē ʻa e fili, ngaahi fakaheleleu ko ē ʻoku fai ki hoʻo fononga Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi fuʻu fuʻu moʻunga ʻoku ke nofo mate manavahē ki ai. Ngaahi fuʻu tafungofungo. Haleluia, ʻoku ke fie laka ka ko e ʻuhinga, ko e ngāue ko ē ʻa e fili ʻoku ne haʻu ke fakatuma ko e taimi ko ē ʻoku ke laka ai ki muʻa ke fai ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku tala mai he folofola e pō ko eni, te u ngaohi koe ko e lula ʻauʻau foʻou, te ke māsila pea ke fakatoumata, te ke laiki moʻunga ke lailai. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻia koe. Haleluia. Hā e ngāue ʻa e fili ʻoku fai mai kia koe, fai mai ki he siasi, fai mai ki hoʻo ministry, fai ki ho fāmili. Tala mai ko e ngaahi fuʻu moʻunga ko ia ʻe laiki ʻe Sihova ke lailai through you. Koeʻuhi he kuo ne ngaohi koe ko ʻene meʻangāue. Kuo ne ngaohi koe ko ʻene lula ʻauʻau foʻou, māsila pea fakatoumata. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni heʻetau moʻui, ko ʻene ngaohi kitautolu, ngaohi foʻou ʻetau moʻui, touʻu takao foʻou ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi kuonga, ke tau hoko ko e ngaahi ipu mātuʻaki fili ʻa e ʻOtua, ko ʻene ʻinisitumeni koe mo au ke ʻave hono huafa ke moʻui e Senitaile. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Te ke laiki moʻunga ke lailai. Pea tala mai pea ʻe fepunakaki. Mou sio, ʻa e efu ko ē ʻo e moʻunga pea pehē ki he ngaahi tafungofunga, te nau fepunakaki. Ko e meʻa ʻoku nau fepunakaki ai. Haleluia. ʻAve he matangi. ʻAve he matangi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Taki ke ʻosi pea ʻave. ʻAve ʻo nau puna ʻalu. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ko e hā e meʻa ʻe hoko? Ko e meʻa ko ē ʻe hoko. Haleluia. Ko e meʻangāue ʻaki koe ko e lula ʻauʻau foʻou ko ē ʻa e ʻOtua he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko hoʻo meʻa ko ē ʻe fai, tala mai te ke hakahaka ʻia Sihova. Pea te ke viki pē ʻia Sihova ko e ʻOtua mo ʻene meʻa ʻoku fai ki hoʻo moʻui, ki ho fāmili, ki ho nofo fakafoʻituitui. Haleluia, fakafetaʻi. Ko ia ʻoku poleʻi ai kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni ʻe Sihova ko e ʻOtua. Haleluia. ʻOua te mou manavahē. Haleluia. Pea hoko mai ʻa Kalaisi Sīsū. Panaki ko ē ʻa e ngaahi ʻaho ʻene ako ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko ē kuonga pea tala mai ʻe Sīsū Kalaisi, ʻoua te mou manavahē kiate kinautolu ʻoku nau tāmateʻi ʻa e sino pē, ka ʻoku ʻikai ke nau lava ke tāmateʻi mo e laumālie. Ka mou manavahē tuʻu kiate ia ʻoku ʻaʻana e mafai ke ne hanga fakaʻauha ʻi heli ʻa e laumālie mo e sino fakatouʻosi. Ko e tokotaha pē ia ke tau manavahē ki ai. Ko ʻetau manavahē ʻapasia ki he ʻOtua. Healthy fear. Ko ia ʻoku fekauʻi ko ē kitautolu ki ai ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ke ke ʻapasia pea ke manavahē kia Sihova, pea ke afe mei he kovi kotoa pē. Ko hoʻo ʻilo ia. Ko hoʻo ʻilo ia Sihova ko e ʻOtua ke ʻapasia pea ke manavahē ki ai. Ko e foʻi manavahē pē ia ʻoku fakaʻatā he ʻOtua ke tau manavahē. Ko e manavahē pē kia Sihova ko e ʻOtua. Ko ia kaungā Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai? ʻOku lea e ʻOtua heʻene folofola kia koe mo au he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOua te ke kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au. Te u tokoni kiate koe, ʻio, te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. Haleluia. Ta loto toʻa, ta loto lahi. Lea Sihova maʻataua ʻene folofola. Ko ia e tali ki heʻeta manavahē. Ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, mo hono ngaahi faingataʻa. Tamai, ko ʻemau lotu ia kiate koe he houa ko eni. Tokoniʻi kimautolu he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ke mau hoko ko e kakai ʻoku mau fakamamaʻu ki he ʻAfiona. Kae hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ngaohi foʻou ʻemau moʻui. Ko e lula ʻauʻau foʻou ʻa e ʻAfiona ko e meʻangāue kimautolu ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Lord, tāpuaki e folofola ki he loto ʻo e kakai kotoa pē. Fakalotolahiʻi kinautolu. Ko e hā e manavahē mo e ilifia mo e tailiili ʻoku nau fehangahangai mo ia he ʻaho ko eni, ko koe pē ia e tali maʻanautolu. Ke folofola mai ʻoku ou ʻiate koe. Haleluia. Haleluia. Tāpuaki ʻa e folofola. Pea ke langilangiʻia he meʻa kotoa pē. Tamai, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻĒmeni.